Evet, yapı statik 2 soru çözümü devam ediyoruz. Yapı statik 2 dersimize zaten bitmiştir. Şimdi konu yaptık. Şimdi sadece soru çözümü devam edeceğiz. Yani şöyle bir basit sistemimiz var. Bu basit sistem çerçeve sistemimiz var diyelim. Bu çerçeve sistem kuvvet diyagramı, moment diyagramı hem de normal kuvvet diyagramı çizmeye çalışacağız. Donc on va tracer le diagramme de l'effort tranchant, le diagramme du moment et le diagramme de l'effort normal. Donc notre cours sur la statistique structurale 2 a pris fin. Donc on va continuer avec la résolution des exercices, des examens passés. Şimdi geldik. Cross yöntemi yardımıyla ilk olarak ne yapıyorduk? Radar'lar buluyorduk. Premièrement on faisait quoi? On déterminait les raideurs. İlk önce cross yöntemi ne yapıyorduk arkadaşlar? Cross doğum noktası göstermemiz lazım. Burada iki tane cross doğum noktamız var. Ici nous avons deux encastrements cross. Şimdi geldik. Radar'lar bulalım. Radar BA geldik. La raideur BA est égale à quoi? Burada bir ucu encastré, bir ucu değil. On a un côté encastré et l'autre ne l'est pas. Donc 0,75 çarpı i'miz ne kadar? 5.33 bölü L. L ne kadar? 8. L'miz 8. Burada 0.5 çıkar. Şimdi raideur BD hesaplayalım. On va trouver la raideur BD. La raideur BD, nous avons ici encastrement, pardon, un côté encastré et l'autre ne l'est pas. Bir ucu encastré başka değil. O zaman 0.75 çarpı e'miz ne kadar? 4. 4 bölü kaç? Bölü L. L 3.5. L'miz 3.5. Burada ne çıkar? 0.86. Donc on aura 0,86. Alors on avait dit que lorsque nous avons deux côtés encastrés, la raideur égale à I divisé par L. Lorsqu'on a un côté encastré et l'autre n'est pas encastré, la raideur égale à 0,75 I divisé par L. Şimdi raideur. Maintenant on va déterminer la raideur BE. La raideur BE. BE raideur. Şimdi iki ucu encastré oluyor. On a deux côtés encastrés, donc nous avons I égale à 5,5 I bölü L. L'miz 4. Donc on a I divisé par L. L égale à 4. La raideur BE, on va trouver 1,38. Maintenant, on va également calculer aussi la raideur BC. Şimdi BC raideur bulala. BC raideur. La raideur BC. La raideur BC, nous avons un côté encastré, deux côtés. On a deux côtés encastrés. İki ucu encastré. O zaman I bölü L. İmiz 6 bölü L ne kadar? 1. O zaman şurada 0.6 çıkmış oluyor. Şimdi B'deki toplam raideur, on calcule la somme des raideurs au point B. La somme des raideurs au point B est égale à la raideur BA artı B'deki toplam raideur eşit BA raideur artı BD raideur artı BE raideur artı BC raideur. Burada toplam yapıyorsunuz. Donc lorsqu'on va faire la somme des raideurs, et on va trouver 3,34. Bu hepsini toplam yapıyorsunuz. Ne çıkar? 3.34 çıkar. Şimdi başka hangi kaldı? Ne kaldı? Raideur BC. Yani zaten burada arkadaşlar baktığınızda raideur BC eşit raideur CB. Alors la raideur BC égale à la raideur CB en même temps. Maintenant on va calculer la raideur CF. Şimdi raideur CF hesaplayalım. İki ucu encastré, on a deux côtés encastrés, donc on a I bölü L. İmiz 4, L'miz İmiz 5, L'miz 4. O zaman 0 ne kadar kaç yapar? 0 raideur 5 bölü 4 5 bölü 4 ne kadar yapar? 1.125 mutlaka. 1.25 yapar. Şimdi ne yapacağım? Toplam raideur bulalım yani. Toplam C'deki toplam raideur. Maintenant on va déterminer la somme des raideurs au point C. Ici donc nous aurons ici la raideur CB plus la raideur CF. Yani bu artı bu. On va faire cette raideur plus la raideur CB. Donc je vais rappeler ici. Hemen raideur CB ne bulduk? 0.6 bulmuştuk. Şimdi bu toplam yapıyorsunuz. Peki ne çıkar? 1.85 çıkar. Donc on va faire la somme des raideurs. Cette raideur et cette raideur, et bien on aura 0,85. Après avoir trouvé les raideurs, on va déterminer les distributions. Şimdi raideur bulduk. Başka ne yapacağız? Dağıtmalar bulmamız lazım. Şimdi dağıtma bulalım. Dağıtma KBC. KBA ile başlayalım. La distribution KBA, nous avons quoi? Nous avons ici la raideur BA divisé par la somme des raideurs au point B. Yani, donc on va faire la raideur BA divisé par la somme des raideurs au point B. BA raideur ne bulduk?
BA Bourda 6,5 Bulldog. La raideur BA, on a trouvé 0,5 divisé par la somme des raideurs B des guides-plan raideur. Au point B, on a 3,34. Lorsqu'on fait ce calcul, la description, on va trouver 0,15. Maintenant, on va déterminer Chimdi et KBD pour la KBD. Il y a un schéma du bout KBA Bulldog, il y a un schéma du KBD pour la description KBD, on connaît déjà la formule, est égale à la raideur BD divisé par la somme des raideurs au point B. Raideur BD belu, BD qui est au plan raideur, chou dada sif nocta, yirmi alto chikar. Vous faites le calcul, on aura 0,26 schéma de KBE et KBE boulalam. On va déterminer KBE est égal à la raideur BE divisé par la somme des raideurs au point B. B est raideur belu, BD qui est au plan raideur, pour dada sif nocta kik bir chikar. On fait également ce calcul, on aura 0,41. Maintenant, on va déterminer aussi la description d'Adma KBJ. KBJ n'est chitmish, raideur BJ, belu, BD qui est au plan raideur. Donc, on aura la raideur BC divisée par la somme des raideurs au point B. Alors, KBC, on va trouver 0,08. Chimde. On calcule également aussi la description CB. Chimde KJB boulalem, KJB n'est de mekpeki, et raideur JB. Raideur JB, belu J de qui tout plan raideur. Alors, on aura la raideur CB divisée par la somme des raideurs au point C. Donc, KCB, on va trouver 0,32. Donc, automatiquement, au larak, KJF, Pékiné, au larak, ne boulous, sif noctat, mais c'est qui suit qui tout plan raideur et chit B. Maintenant, on fait ce calcul. Isel Sénez, Shurda, Bishek Yaziosonus. Donc, si vous voulez, on peut faire ceci. On va dire que nous avons la raideur JF et raideur Yaziosonus. Belu J de qui te plamerait de Boudada sif nocta Artemis sekistika. Tamam. Şimdi geldik momentleri bulalım. On va maintenant déterminer les moments. Şimdi momentleri bulalım yani. Buradaki A moment sifil. A B moment sifil. Le moment A B égale à 0 parce que nous avons un appui simple. A B moment sifil oluyor. A, B moment suffit. B, A moment suffit dans le farc. Le moment B, A est différent de 0. Alors, nous avons quoi? On a un appui encastré et l'autre côté n'est pas encastré. Et au milieu, nous avons une charge. Bit ou du encastré, bit ou du D, ça habite, et ça habite, bit itam, orada, bit couvert de var. Autrement, tableau d'aki, bakarak, cruz, tableau musvalia. Moment B, A, pekineshit. Le moment BA, puisque nous sommes à droite, ça daki oldunchin négatif moment oluyor. Yani burada Q'le kare bölü 8 oluyor. Formülümüz bakarak yani Q'le kare bölü 8. Pardon. Şurada kuvvet var ya. Bu kuvvet o zaman 3 bölü 6 olması lazım. 3 bölü 16 pardon. PL. Donc nous avons dans le tableau de Gauss, nous avons lorsqu'un côté est encastré et l'autre n'est pas, nous avons une force. Le moment à l'encastrement est égal à 3 sur 16 P fois L. Bu zaten cross tablomuzda bu formül mevcut. Tamam, şimdi eksi 3 bölü 16 çarpı P'miz ne kadar? 15 çarpı L. P, donc P égale à 15, L égale à combien? L égale à 8. L'mis 8. L'mis 8. O zaman ne çıkar? Eksi 6 kilo Newton métrique moment var. Şimdi, maintenant on va déterminer le moment, un moment peki, le moment CF. Le moment CF, nous sommes à gauche, donc il est positif. CF moment, so daki olduğun için o zaman bir pozitif moment CF. Yani moment CF eşit artı, yani iki ucu encastré oluyor. On a deux côtés encastrés. La formule c'est QL carré sur 12. QL carré bölü 8 formül oluyor. Pardon 12. QL carré bölü 12 oluyor. O zaman burada Q'muz 4,5. Lorsqu'on a deux côtés encastrés et on a une charge repartie, la formule du moment à l'encastrement, c'est QL carré sur 12. Donc, on aura 4,5 fois quelle est la valeur de Q. Burada Q değeri çarpı L'miz ne kadar 4. 4 karesi bölü 12. Burada 2 nokta değil artı 22,5 kilonewton bir momentlik var. Şimdi moment CF et moment CF bulduk. Şimdi moment FC. On va maintenant trouver le moment FC. Alors, le moment FC, lorsqu'on regarde dans le tableau de Gauss, le moment qui est ici et le moment qui est là, c'est la même chose, sauf que ici, c'est négatif. Burada aynı moment olacak. Cross tablodaki bakarak sağdaki ve soldaki moment aynı formül. Sadece sağdaki olan moment négatif. Donc, jusque le moment à droite, il est négatif dans le tableau de Gauss. O zaman burada eksi Q'l kare bölü 12 oluyor. O zaman peki ne yapar? Eksi 22 eksi 22 eksi 22,5
kilonewton bir momentlik var. Şimdi bulduk. O zaman ne yapacağız şimdi? Tablomuza geçelim. Maintenant on peut tracer le tableau. Evet, tablomuza geldik. Şimdi bulduğumuz değer yazıyorum. Mesela burada etmalar bu şekilde bulduk. Donc voici la distribution que nous avons trouvée. Alors ça c'est déjà expliqué, on a fait ça beaucoup de fois. Maintenant, les distributions A, B, ça j'avais expliqué. Alors ici, lorsque nous avons un appui simple, encore un appui fixe, la distribution égale à 1. Bilsa, bit, yada, kaycam esnet olduğunda daitma sıfır. En kastem ise daitma, pardon, bu daitma 1, en kastem ise daitma sıfır alıyoruz yani. Şimdi momentleri bulduk değil mi? Moment A, B ne dedik? Sıfır. Moment D, B. Moment DB, bakın arkadaşlar, burada herhangi bir kuvvet yok. O zaman DB moment, BD moment sıfır. BC moment, CB moment sıfır. BE moment, EB moment sıfır. Herhangi bir kuvvet yok. Bu zaten net. Tamam, yazalım. O zaman burada sıfır oluyor. Burada sıfır. Moment CF ne bulduk? Le moment CF. Moment FC mi buluyor? Evet, moment FC ne bulduk? FC eksi, burada FC moment mi? Burada özür dilerim. Şurada yanlış yazdım. Burada test yazdım. Donc j'ai inversé le calcul ici. Là ne yapıyorum ya? Burada yanlış yazdım. Moment BA moment. Bu hesaplama yaptığımızda hemen bir hesap makine alayım ben. Je vais refaire ce calcul. J'ai 3 fois 15 fois 8 divisé par combien? Divisé par 16. Şurada 22 yaptı. Şurada 22.5. Burada ise 6. Donc ici nous avons 6. Burada 6. Burada ise 6. Burada eksi 6 arkadaşlar. Evet. Maintenant, donc le moment FC eksi 6 yaptı. BA moment 22 nokta. Burada eksi var ya. Ici on a moins. O zaman burada eksi var. Donc nous avons ici moins 22,5. BD moment herhangi bir moment yokmuş. 0. BE moment herhangi bir moment yok. BC'de yok. Là également on n'avait rien. On n'a aucune force dans ces branches. Donc le moment égal à 0. Le moment CB également égal à 0. CF, CF moment ne kadar 6. O zaman artı var burada. Tamam. Maintenant on va équilibrer le point B. Şimdi B noktamız denge edelim. Le point B, on va équilibrer le point B pour une première fois. Burada toplam BA moment eksi A dedik. Burada eksi, on avait dit que c'est moins ici, donc on a moins 22,5. Tamam. Şimdi burada BA moment toplam moment yaptığımızda lorsqu'on fait la somme de moments, nous avons combien? On a moins 25,2 et pardon moins 22,5. Toplam yaptığımızda eksi 22.5'lik bir dengesiz var. O zaman bize ne lazım? Donc on a besoin de combien? On a besoin de plus 22,5 pour pouvoir annuler, équilibrer le point. Yani 22 bize içimiz var. Ne? Çünkü bu dengesiz, denge bozan moment ne kadar var? Eksi 22.5 artı 22.5 eklersem ne olacak peki? Hepsini sıfırlandıracak. Donc on a besoin de ça. Şimdi bunun çarpı bu diyorum. Donc cette valeur fois 0, çarpı bu. 0,18 çarpı bu diyorum. O zaman 4 nokta şurada 4.05 yapar. Çarpı kit 1 ise o zaman ne yapar? 9.23. Je fais fois ceci. Donc je trouve ici 5, combien? 5,85. Je fais fois ceci. O zaman 3.38 yapar. Şimdi le point B qu'est-ce qu'il fait? Şimdi geldik B noktamıza. B noktamız E'ye bir moment verecek, C'ye bir moment verecek. Le point B, il va donner un moment au point E et un moment au point C parce que ce sont des encastrements. Burada B, E'ye bir moment verecek, tamam. Ve C'ye bir moment verecek, tamam. Donc on va transmettre des moments ici. Donc burada, bu moment, BE moment, ce moment divisé par 2, il va faire EB. Donc bu moment bölü 2, EB'ye burada gelecek yani. Burada bir moment gelecek, ne kadar yapar? Bu bölü 2, 4.EB. 4.62 bir momentlik var. Ce moment BC divisé par 2, BC divisé par 2, ça va faire combien? 2,03. Burada gelecek 2.03 bir momentlik var. Şimdi bitti. Maintenant on va faire quoi? On va maintenant équilibrer. Şimdi bu nokta C noktamız denge edeceğiz. Alors lorsqu'on va équilibrer ce point, le point 1 moment toplamı. Si on fait la somme de moments,
8 onfer 6 plus a bu artı bu 8.03. O zaman bize ne içeceğimiz var? Eksi. Donc nous on a besoin de quoi? On a besoin de moins 8,03 pour pouvoir équilibrer. Moins 8,03 çarpı 0 nokta. Yani şimdi C noktamız C1 diyelim, denge edelim. Donc bunun çarpı 0 nokta 68 eksi 0 nokta 68, o zaman ne yapar? Eksi 5 nokta 46 yapar. Burada ise je fais fois 0,32, donc on aura combien? Et on aura moins 2,57 eksi 2.57. Şimdi bakalım arkadaşlar. Le point C il donne un moment au point B, C il donne un moment au point F. Şimdi şöyle diyelim. Burada C B'ye bir moment verecek, C F'ye bir moment verecek. Şimdi o zaman C B'ye hesaplayalım. C B bunun bölü 2. Ceci divisé par 2 ne kadar yapar? Eksi 1.29 yapar. Alors C F ceci divisé par 2 5 virgül divisé par 2 C F, o zaman F C burada bir moment gelecek. Doğru mu? Bu moment eksi 2.73. Bu işlemi tekrar yapıyorsunuz. Şimdi bu sefer ne oldu peki? Moment B moment denge bozulmuş. Doğru mu? Le point B est à nouveau déséquilibré. On a un déséquilibre de combien? De 1,29. Denge bozulduğun için o zaman ne yapıyoruz? Tekrar. Burada denge bozan moment ne kadar? Eksi 1.29. O zaman bize ne lazım? Artı 1.29. Donc 29. On va ajouter combien? On a besoin de 1,29 plus 1,29. Bunun çarpı bu. O zaman B noktamız ikinci defa denge edelim. İkinci defa bunun çarpı 0.18. Peki ne çıkar? 0.23 çıkar. 23 çıkar. Çarpı 0.41. Je fais maintenant fois 0,41. Ça me fait ici 0,53. Je fais fois 0,26. Burada çarpı bu, o zaman 0.34 mi yapar? Evet. 0.34. Donc on aura ici 0,34. Çarpı 0.15. Donc on aura ici 0,19. Tamam. Maintenant B dediğimiz gibi B E bir moment verecek. Donc le point B il va donner un moment au point C. Şimdi B E bir moment verecek. B E. Donc B E bunun bölü 2. Bu bölü 2 B E. B E o zaman E B. Bu bölü 2 E B'ye gelecek. Burada gelecek. E B 0.27 bir moment gelecek burada. Şimdi B C burada 0.23 bölü 2 ne yapar? 0.12. 0.12 bir momentli gelecek. Yani burada da ne oldu? Denge bozulmuş. Là, encore une fois de plus, notre équilibre, le point C est maintenant déséquilibré. Denge bozulmuş. Biz ne dedik arkadaşlar? 0.04 dengesiz buraya kadar maksimum. Yani küçük eşittir bunun dengesiz ise kabul ediyoruz. Donc nous on accepte un déséquilibre de jusqu'à 0,04 maximum. Donc comme là on a 0,02 c'est trop, donc on va encore équilibrer. Şimdi burada biraz büyük olduğu için tekrar dengeleyeceğiz. O zaman bize ne lazım? Şimdi C bir daha denge edelim ikinci defa. Doğru mu? On va encore équilibrer le point C pour la deuxième fois. Donc nous avons ici on aura besoin de moins. Şimdi eksi 0.12 içimiz var. Eksi 0.12 çarpı 0.68. O zaman ne kadar yapar? 0. Şurada eksi 0.08 yapar. Burada ise eksi 0.04. Eksi 0.04. Şimdi CB'ye bir moment verecek. CBBC. O zaman bunun bölü 2. Donc le point C il donne un moment au point B. Donc ceci divisé par 2 ça va faire moins 0,02. Le point C il donne un moment au point F. C fait bir moment verir. O zaman bunun bölü 2. Donc FC. FC burada oluyor peki. Eksi 0.04. Ne kadar? Bu neden geldi? Bu neden geldi? Bunun bölü 2 burada geliyor. Alors şimdi ne oldu arkadaşlar? Burada bu sefer B'deki bu B noktamız dengeye bozulmuş. Ama denge bozan moment ne kadar? Sadece 0.02. Cette fois-ci le point B est encore déséquilibré. On a un déséquilibre de moins 0,02. 0.02 olduğu için buradayız. Yani 0.04 ya da eksi 0.04 küçük olduğu için biz burada kabul ediyoruz. Çok
bir büyük sayı olmadığı için arkadaşlar kabul ederiz yani sıkıntı yok. O zaman sistemimiz denge etmiştik. Alors maintenant on fait quoi? Şimdi ne yapıyoruz? Toplam moment yapıyoruz. Hemen toplam moment hesaplayalım. Toplam moment hesaplayacak olursak burada moment 0, burada 0, burada 4.89 momentlik var. Eksi 8.77 bir moment var. Eksi 18.93 bir momentlik var. Burada 6.19 bir moment var. 9.76 bir moment var. 2.97 bir moment. Yani on fait la somme des moments. À partir de là, buradan buraya kadar moment yapıyoruz. Buradan buraya kadar, buradan buraya kadar moment. Tamam. 2.97. Burada moment toplamı yapıyorsunuz. Eksi 0.46 çıkar. Burada ise 0.46 bir momentlik çıkmış oluyor. Alors, on a trouvé les moments. Maintenant, qu'est-ce qu'on fait? Ne yapıyorduk? So'daki olan moment değişiyoruz. Yani işaretini değişiyoruz. Maintenant, on faisait quoi? On va changer les moments qui sont à gauche. En fait, les valeurs des moments qui sont à gauche. On va donc changer le signe. Şimdi so'daki moment değişiyoruz. Bakalım arkadaşlar. AB moment yok. DB moment. Là, on n'a pas de moment. Là, on n'a pas de moment. Le moment EB. EB moment bakalım. Le moment EB, nous sommes à gauche. Burada so tarafa oluyor. O zaman değişecek. Comme nous sommes à gauche, on va dire ici burada. O zaman eksi oluyor. Le moment FC, FC. Donc le moment FC. Le point F est là. FC, nous sommes à droite. Sağdaki olduğu için değişmeyecek. Donc on ne change pas. Le moment BA. BA moment également, nous sommes à droite. On ne change pas. Le moment BD. BD moment bakalım. BD moment, nous sommes à gauche. Burada so oluyor. O zaman değişecek. BD moment. BD moment burada. O zaman eksi alıyoruz arkadaşlar. Şimdi BE moment bakalım. Le moment BE nous sommes à droite. O sağdaki olduğu için değişmeyecek. Donc ça change pas comme on est à droite. On est maintenant avec le moment BC. BC moment nous sommes aussi à gauche. Burada so oluyor. O zaman işaretin değişecek. Eksi alacağız. Donc on change puisque nous sommes à gauche. Şimdi le moment CB. CB moment sağdaki. Le moment CB nous sommes à droite. Donc on ne change pas. Değişmeyecek. Sağ oluyor. CF moment so'daki moment oluyor. Le moment CF on a un moment à gauche. Donc on va changer. O zaman burada so olduğu için işaret değişeceğiz. Tamam. Şimdi kuvvetlerimizi hesaplayalım. Maintenant, voici les différentes branches que nous avons. Bunlar bizim elemanımız yazmış oluyoruz. Şimdi AB elemana geldik. AB ne var? 15 kilonewton var. Yazalım. AB 15 kilonewton var. Tamam. Donc ici nous avons ici 15 kilonewton sur AB. Et on avait ici 4 mètres. Pour 4 mètres varmış. Bu da 4 metre. BC herhangi bir kuvvet yok. Ici on avait combien? Sur BC c'était 10 mètres. On n'avait aucune force sur BC. Alors quand je viens sur CF, CF ici, geldik burada. CF ici, nous avons ici une réaction, n'est-ce pas? Burada bir tepkisi var. Burada bir tepki var. Ne kadar arkadaşlar? 4.5 çarpı, on a une réaction de 4,5 çarpı K çarpı 4. Hemen onun 4.5 çarpı 4, 18 yapar. Donc ceci nous fait combien ici? 18. Donc, burada 8, CF, donc sur CF. Donc sur CF, nous avons ici combien? Nous avons ici 18. On a ici une réaction de 18. Tamamı 4 mètres. Et donc, au total, on avait 18, on avait 4 mètres. Donc ici, on a 2 mètres. Et là, on a 2 mètres. Şimdi BE bakalım. Alors sur BE, on avait combien? Sur BE ici 4 mètres. B'de 4 mètres var. Donc sur BE, nous avons ici également, on a 4 mètres. BD ise geldik. BD 3,5. On a ici, sur BD, on a 3,5 mètres, tout simplement. Şimdi bulduğumuz moment yazalım. On va écrire les moments que nous avons trouvés. Le moment BA. Et BA moment ne bulduk? Burada. Le moment BA. Burada oluyor. On a eu moins 18,93. Moins 18,93. O zaman BA moment bu şekilde. Eksi 18.93 moment bulduk. BC moment ise moment BC on a trouvé moins 2,97. O zaman eksi 2.97 moment bulduk. Şimdi CB moment, le moment CB on a trouvé moins 0,46 eksi 0.46.
o zaman burada 0.46 bir momentlik var. Moment CF, CF moment bakalım. Moment CF ne bulduk? Eksi 0.46. Bu da aynı moment. Eksi 0. Burada 0.46 bir moment var. FC moment bakalım. Moment FC on a trouvé combien? Moins 8,87. Bu FC moment ya eksi 8.70. Şöyle 8 eksi 8.77 BE moment. Le moment BE. BE moment on a trouvé combien? 9,97 BE moment pozitif çıktı. O zaman şöyle bir momentlik var. Tamam. 9 ne dedik? 76. 9.76 momentlik var. EB ise EB moment bakalım. Le moment EB. EB on a moins 4,89 eksi 4.89 şurada. Burada EB ya. EB moment bu şekilde 4.89 dedik. Şimdi BD moment bakalım. Le moment BD on a trouvé combien? BD on a eu moins 6,16. 19 plutôt. Eksi bu BD ya. Eksi 6.19. Şimdi DB moment. Le moment DB herhangi bir moment yok. 0. Maintenant, on va faire le calcul des réactions. Vous allez faire le calcul des réactions. Reaksiyonlar buluyorsunuz. Peki burada ne olur? Burada ne olur? 5.13 çıkar. Et si vous allez aussi trouver les réactions, 9.87 bir reaksiyon olur. Burada ise on calcule également la réaction ici. 0,0.25 çıkar. Burada da aşağıda 0.25. Şimdi CF ise ici on va trouver une réaction de combien? Burada 6.92 olur. Buradan da ici on aura une réaction de 11,08. B şurada. On calcule ici la réaction ici. Burada da tepkisi buluyorsunuz. 3.67 olur. Trouve aussi la réaction ici. Şöyle burada réaction 3.67 olur. Et vous trouvez aussi la réaction sur cette branche. Burada da reaksiyonu buluyorsunuz. 1.77 o zaman bu sefer bu da gelecek. 1.77 bir tepki olur. Evet, şimdi kesme kuvvet diyagramı çizmeye başlayacağız. On va alors commencer à tracer le diagramme de l'effort tranchant. Kesme kuvvet diyagramı çizelim şimdi. Evet, kesme kuvvet diyagramı. On vient sur la branche BA. BA kismi. AB kismi. Donc en haut nous avons 5,13 yukarı doğru. On a ici 5,13. Donc jusqu'ici au milieu buraya kadar, sonra aşağı doğru geliyor moins, et ici je descends ici à 9, donc il va se fermer comme ça. Burada ise pozitif, burada négatif. Donc ici nous avons ici burada ne var? 9.87 bir momentlik var. Şimdi BC geldi. On vient sur la branche BC. On a 0,25 en haut. BC 0.26 yukarı doğru. Tamam, 0.26 buraya kadar. Et ici on ferme. Burada kapatıyor. Tamam. Burada pozitif 0.25 demem lazım. On a 0,25. Je viens sur la branche. Şimdi hangi kismi? CF. Şimdi CF geldi. CF on a comme ça 6,92. Bu tarafa doğru ne var? 6.92 var. Şimdi burada CF baktığınızda, si on regarde ici on a une charge repartie, donc le moment c'est une droite, et pardon, kesme kuvvet c'est une droite, l'effort tranchant est une droite, moment kesme kuvvet bir çizgi bir doğrusal oluyor. Donc on a ceci, et ici nous avons combien? Nous avons ici 11,08. Şurada, donc o zaman burada pozitif, burada ise negatif. Burada ise negatif, o zaman 11.08 oluyor. Geldik. On vient maintenant sur la branche BE. BE geldik. Burada. BE, nous avons combien? Nous avons 3,66 şu tarafa 3.67 var. Ama BE bakın arkadaşlar. Burada dikkat et.
BE'miz bakışın neredeydi? Bakışımız dikkat etmemiz lazım. BE çünkü bakmamız lazım ya. BE bir daha bakayım. BE bakışımız burada. Donc BE, le sens d'observation se trouve ici. Burada bakışın. Evet, bakışımız burada oluyormuş. Bakışın EB bir bakayım. EB pozitif bir moment miydi? EB negatif bir moment. EB negatif bir moment ise o zaman donc comme c'est o zaman negatif olduğu için burada şöyle olması. Yani x'i fark etmez. Zaten aynı şey çıkar. Donc nous avons ici EB négatif. BE ise moment BE c'est combien? C'est quoi? BE burada bir pozitif moment olduğu için o zaman burada yön farklı olacak ama ikisi aynı şey çıkar. Tamam. O zaman burada bu şekilde olur. Tamam. O zaman burada 3.67 var. Donc nous avons ici puisqu'on trace le diagramme de la gauche vers la droite. O zaman şurada 3 nokta buraya kadar gelecek. Buraya kadar geldi. Sonra kapatıyor. Donc nous sommes ici de la gauche vers la droite, on a 3,67. Le sens d'observation c'est en bas, donc on monte et puis on ferme. Tamam. Şimdi burada pozitif oluyor. Kesme kuvvet için pozitif oluyor şu tarafa. Şimdi ne kaldı? BD kaldı. Alors quand on vient sur BD, on va voir BD, qu'est-ce qu'il nous dit? BD ne diyor? BD burada BD moment bakalım arkadaşlar. Moment BD. Le moment BD, on a combien? Moins 6,19. Burada eksi. O zaman şurada bakışını değiştirdim ya. Comme on a changé le sens d'observation, donc nous avons eksi ici. OK. Donc o zaman burada bakışımız burada aşağı doğru bakıyoruz. Şöyle gelecek. B'den başlayacak. B'den o zaman burada. Donc de B et puis en entrée de montée burada sabit. Sonra kapatacak. Burada ise pozitif ne kadar? 6 nokta. On a ici 9,19 parce qu'on part de la gauche vers la droite. Nous avons tracé ici le diagramme de l'effort tranchant. Kesme kuvvet diagramı çizmiş oluyoruz. Şimdi moment kuvvet diagramı çizelim. Moment diagramı çizelim. Moment kuvvet diagramı değil. Alors, pour tracer le diagramme du moment, on aura besoin de cette distance. Şuradaki mesafe lazım bize. Bu mesafe hesaplıyorsunuz. 2 nokta 46 çıkar. Donc, on aura 2,46 mètres. Et ici, on aura 1, şurada ise 1,57 mètres olur. Alors, le moment, nous avons déjà déterminé les valeurs des moments. Le moment BA. BA, moment ne kadar? Le moment BA, on est ici. BA, c'est moins 18,93. BA moment eksi 18 nokta. Eksi 18,93. BA moment burada zaten oluyor. Yazalım. BA momentimiz burada. Evet. Eksi 18,93 dedik. Şimdi hangi moment? Şimdi moment BC yazalım. Le moment BC on a trouvé combien? BC moment moins 2,97. Eksi 2 nokta. Eksi 2 nokta. Şöyle bir momentlik var. Burada biraz yukarı şöyle evet şurada 18,93 bir moment var. Burada ise 2,97 bir momentlik var. Le moment CB CB moment ise 0,46. Le moment CB, nous avons ici combien? On a 0,46 ici. Et ce moment CF, on va le transmettre ici. GF moment, donc on a 0,46. On peut regarder CF. Le moment CF égale à quoi? Le moment CF égale à moins 0,46 burada. O zaman aynı moment oluyor GF. Bu da 0,46. Şimdi GF moment yazalım. Le moment FC. Moment FC F noktamız burada. Là on a combien ici? Moins FC bakalım burada tablodaki FC moment. Eksi bu da eksi mi oluyor? Bu da eksi. Bu da eksi FC moment. Bu da eksi 8,77. Donc là également on a moins 8,80. Donc burada eksi. Donc on a ici
et 8,87 moins 8,87. Et nous atteint pour d'un moment pour chaque idée. Donc, le moment, il sera déjà comme ça, sur d'un moment pour chaque idée d'Avanajak. Ok, Bourda ici X, Bourda positif, et là on a ici moins, n'est-ce pas? Le diagramme du moment il sera comme ça, on va. Evet. Maintenant, şimdi EB moment yazalım. Le moment EB on avait trouvé combien? Le moment EB, EB moment, burada eksi 3.70 EB moment değil 4.89. On a trouvé moins 4,89 EB moment. Donc on a ici moins 4. On a 4,89. Moment BE. Je me dis BE moment bakalım. Le moment BE. Le moment BE on avait trouvé plus. Plus 9,76 artı 9.76 bulduk. O zaman burada bir momentlik var. 9.76 bir moment var. Hemen bunun burada gelecek. Bu kadar basit. Şurada eksi, burada pozitif. Şimdi burada bir momentlik var. On a un moment ici. Ici c'est négatif. Şimdi burada baktığınızda on va calculer cette R. Lorsqu'on calcule bu alan hesaplıyoruz. Bu alan peki ne çıkar? Artı 20.50. Donc on va faire burada 4 metre ya. Ici on avait ici 4 metre. Burada da 4 metre. Burada 10 metreydi. Şurada 3.5 metre. Burada 4 metre. Donc on va calculer bu alan hesaplıyorsunuz. 5.13 çarpı 4 diyorsunuz. Ne kadar? On va faire 5, 13 fois 4. Eh bien, on va trouver la valeur de l'air qui sera ici. Donc, notre moment. Eh bien, on aura şurada 0.50 2 çıkar. O zaman şöyle bir moment söz konusu oluyor. Evet. Burada ise pozitif, burada negatif. Başka bir şey var mı? Başka bir şey evet var. On va maintenant écrire le moment. Şimdi moment BA yazalım. BA yazdık ya. Şimdi BD moment. Le moment BD, on va écrire le moment BD. Şimdi BD moment nerede olabilir? Evet, BD moment, nous sommes ici, on a moins 6,19 eksi 6.9. Eksi 6.9 dedik. O zaman şurada oluyor. Eksi 6.9 bir moment var. Burada moment 0. Ici, le moment égale à 0, donc on est comme ça. Et là, nous avons ici 6,9. Et 1.9, pardon. 6, et on a 6,19. Donc là, ici, le signe, c'est moins, burada négatif. Maintenant, on va calculer cette R. Bu moment biliyoruz. Artı bu alan. Et on va trouver ici quoi? Donc, je fais cette valeur ici, moins 0,46, plus la valeur de l'air ici. Yani, excessif notakir artı. Artı burada. Yani bu üçgen alanı. Peki ne çıkar? 8.68. 8.76 bir momentlik çıktı. Burada ne çizmiş oluyoruz? Moment diyagramı çizmiş olduk. On a tracé le diagramme du moment. Evet, burada şey yazmayı unuttuk. Donc on n'a pas écrit au point EB et BC 3.67 var. O zaman 3.67. Evet arkadaşlar, kesme kuvvet diyagramı ve moment diyagramı çizmiş oluyoruz. Normal kuvvet diyagramı zaten kolay, zorlanacak bir şey yok. Sorumuza videomuz uzun olmaması için burada noktalıyorum. Inch'Allah, başka bir derste görüşürüz. On se dit à très bientôt dans un prochain cours. On a tracé le diagramme de l'effort tranchant, le diagramme de l'effort tranchant et le diagramme du moment. Voilà.